Dyma gyfle cwbl unigryw i chi eleni i ymuno â phrosiect newydd sydd wedi anelu ar gyfer hyrwyddo sgiliau llafaredd ein dysgwyr yma yng Ngogledd Cymru. Dyma Ein Llais Ni, sef prosiect gwe wedi seilio ar waith ymchwil gweithredol gan Brifysgol Bangor dan arweiniad athro Enlli Thomas, sydd yn arbenigwr rhyngwladol ar hyrwyddo sgiliau llafaredd a strategaethau addysgu dwyieithog. Bydd y prosiect yn ymateb i egwyddorion ac argymhellion adroddiad yr athro Neil Mercer a Dr James Mannion, sef llafaredd ar draws Cwricwlwm Cymru, a gyhoeddwyd ym mis Gorffennaf 2018, ac ariannwyd y prosiect hwn gan Lywodraeth Cymru. Mae Ein Llais Ni yn gyfle i ail danio brwdfrydedd a bwrlwm siarad ein dysgwyr, wedi blwyddyn hynod heriol iddyn nhw. Mae'r prosiect yn gyfle i arbrofi a strategaethau addysgu llafaredd newydd, ond yn fwy na dim ella, mae'n gyfle i wreiddio o'r newydd, sgiliau siarad a gwrando yn ganolog y mywyd ysgol ein dysgwyr wrth i ni baratoi at gyflwyno cwricwlwm i Gymru. Nod y prosiect fydd gwella agweddau a pharodrwydd dysgwyr i gyfathrebu trwy'r Gymraeg a chyfrannu'n hyderus tuag at eu cymunedau dwyieithog. Cyflwyno'r rhaglen o strategaethau Ein Llais Ni, sy'n gyfuniad o strategaethau traddodiadol, y digidol a'r byw. Ac wrth gwrs meithrin a datblygu dysgwyr tuag at y pedwar diben. Dysgwyr sy'n falch o'i Cymreictod ac yn gyfathrebwyr dwyieithog hyderus. Bydd y prosiect yn digwydd rhwng mis Medi 2021 a Hydref 2022. Ac fe fydd adroddiad yn cael ei gyhoeddi gyda phecyn hyfforddiant i'w rannu mewn cynhadledd genedlaethol a thrwy Hwb Cymru ar ddiwedd y prosiect. A sut y gallwch chi ymuno â ni? Wel, trwy lenwi ffurflen gais yn mynegi diddordeb erbyn dydd Llun y 7 o Fedi 2021, ac mae'r ffurflen gais ar gael trwy fwletin gwe.